Vothatlangso Serdihun Aklam along Karbi Honghari Amei atum pen kangdang amei kangni Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo. Vothatlangso Serdihun Aklam along pini niphai 26 arni Karbi Honghari Amei atum pen kangdang amei kedopon. Kosonsi Karbi Honghari atum alam aki pindeng sumpot kapachan pon thekjima lapen non kevangji achiklo niphai 25 arni kosonsi labangso amei kepachun pon thekjima pu heihui alamthe chethan chimum pon. Bangso Karbi Honghari Amei kedopon along lamrai kachingvai pon ateng ke non kevangji Matijong achiklo niphai 25 arni si Karbi Honghari Amei ameipi biponpo pusi than pachini. Lapen labangso amei Karbi Honghari Amei ameiphu Jemsing Ronghang ahin pensi patirpi ponsi Longkiswar Phangcho kongchunbang lapen dihin achunbang Ajit Ronghang lapen ongdung arat kethe kiding atum do-an chetongdunsi ingsamjin pen mei chekak pon. News Desk Report, Karbi Daily News. Niphai 26 laso achiklo, Matijong achiklo 26 pini Bhongpur arni nelitum Karbi Honghari Amei pen Joint Executive Committee nelitum chehangsi pini mei pidoponlo. Lapen amei kedo chingvai chingsai angkor me ingsamjin pensi nelitum pichunponlo. Chingvai pon alamthe ke lalo, Karbi Honghari adhorom ajutang kereng pon nangji pu apharman si nelitum chingvai ponlo, deng ponlo, lamrai sonni sonthom lamrai nelitum dak kachingvai angbong masi chekroi sar masi nelitum ri ponlo. Lasi kevangjilang apor sami akhei tin abangphutin akhei, akhei tin unta methang methang adhorom do, si ajutang do, si non ilitum, nelitum, ilitum lo, Karbi kur apor unta methang ajutang ke Honghari adhorom helo pu ajoine pensi reng nangji, khei reng nangji, dhorom reng nangji pu apharman si nelitum dak pini amei chepha pen ingsamjin pen pichunlo. Kevangjilang apor sitame keklem kedam apor ahut jat asai angdeng le klem pon pusitame dihin ahin ta kenangsot, lasi dihin ahin ta koson mansi chepangcho pon thekjima, laha alamthe aputhak ta nelitum ingsamjin pen chingvai ponsi lamrai nelitum ri ponlo. Lasi kevangjilang apor sami nelitum dolang, non kevangjilang Iru Rangsina Sarpo Karcho tarik 25 achiklo ke Arkoi achiklo, laso arni Iru Rangsina Sarpo aphan karcho-e apharman ta nelitum dak chingvai ponsi koson pensi pachun pon thekjima, lahai alamthe aputhak nelitum chingvai ponsi ingsamjin pen lahai alamrai ta nelitum ri pon. Si ahoklo nelitum non kedobom neli ya sitame non Karbi Honghari Amei ke pining pensi neli kedeng donang, meiphu, Central Committee meiphu lo. Si kevangjilang apor sami un-an ke nelitum ning isi, ingthin isi, kengkam isi, kengkun isi chorap pensi nelitum kam klem ponpo pusi nelitum lamthe chechak ponsi pini amei ke ingsamjin pichun ponlo.